Wel, mae yna ryddhad anferthol wrth gwrs. Mae hwn yn wasanaeth cyfan gwbl, hanfodol ac anenrheidiol yn ardal ni. Felly mae'r ymgyrchwyr wedi bod wrthi'n galad a falch iawn bod ni wedi cael penderfyniad mor gadarnhaol heddiw. Mae'n amlwg i ni fod yn ymgyrch effeithiol iawn, a hynny am wn i'n seiliedig ar y pryder aruthrol yr oedd yna yn lleol, y gallai'r uned gau'n gyfan gwbl. Wel, yn sicr, a be oedd yn pryderu ni'n lleol oedd bod y bwrdd iechyd yn cydnabod felly bod y gwasanaeth hwn yn bwysig, oedden nhw'n cyfadde fydde na fywydau'n cael eu colli os fydde'r uned yn cael ei chau, ond be oedden nhw yn deud fisoedd yn ôl, bod oedd ddim yn ddiogel bod na ddim ddigon o staff iddyn nhw gadw'r gwasanaeth ar agor. Felly nid dadl bod o ddim yn angenrheidiol oedd hi, dadl bod na diffyg o ran y nifer o staff i'w chadw hi'n ddiogel. Felly mae'r ffaith bod nhw wedi gallu recriwtio rwan fel bod y lefelau'n ddiogel yn ryddhad anferthol, a dwi'n meddwl bod y ffaith bod y bwrdd iechyd wedi talu teyrnged heddiw i'r ymgyrchyr yn deud y cyfan y ffaith bod nhw wedi rhoi dadleuon mor gadarn ger bron ynglŷn â pam oedd angen y gwasanaeth yma i'w barhau. Wedyn, hapus iawn heddiw. Ac yn profi wrth gwrs mor effeithiol mae ymgyrch leol yn aml yn gallu bod. Oedd gennych chi rywfaint o gydymdeimlad Heledd ar bwrdd iechyd, hynny yw roedd recriwtio staff yn amlwg wedi mynd yn broblem, mae'n broblem mewn sawl ardal, ond yn fan hyn mae'n amlwg bod honno'n undyrus. Wel, dwi'n meddwl mi oedd na rwystredigaeth yn lleol oherwydd mi oedd nhw wedi penderfynu y bydde'r adran yn cael ei hisraddio. Wedyn, wrth reswm, mi oedd wedi bod yn amhosib recriwtio staff, oherwydd mae pobl yn chwilio am swyddi parhaol mewn ardaloedd. Yn aml, os ydych chi'n dechrau magu teulu neu bod ganddoch chi deulu, mae symud dros dro i ardal ddim yn wir yn mynd i apelio i bobl. Felly be welson ni'n y misoedd dwytha yma oedd ymgyrch go iawn o'r diwedd gan y bwrdd iechyd i fynd ati i recriwtio swyddi da parhaol, a dyn ni wedi gweld bod hynny wedi gweithio. Dwi'n meddwl na'r treni ydy bod hyn heb ddechrau blynyddoedd yn ôl, ond o leia rwan, dyn ni ar y trywydd iawn, a mawr obeithio bydd hwn yn cael ei gadw yn barhaol rwan, a na fydd rhaid i ni ddechrau ymgyrchu eto'n y dyfodol. Ac yn ddaearyddol, mae'n ymddangos fod y ddadl na yn bobl o bosib yn ei orfod teithio dros fwlch yr higos enghraifft i Ferthyr ganol Gaea wedi bod ni'n gref. Do, a be oedd i'w groesawu oedd bod aelodau'r bwrdd iechyd wedi trio wneud y siwrne yna eu hunan. Rhai ohonyn nhw oedd wedi dod mewn mwyn trio ailstrwythuro o ran staff y bwrdd iechyd hefyd, falle ddim yn gyfarwydd efo'r ardal, ac ar ôl clywed gan ymgyrchwyr lleol yn lun ar nawsterau wedi gwneud y siwrniau eu hunan, a sylweddoli, mae edrych ar map yn un peth, ond mae'n mynd ar y ffordd fynydd a gweld pa mor gyson maen nhw'n cael eu cau yn y Gaeaf oherwydd rhew neira ac ati yn fater hollol wahanol. A dwi'n meddwl dyna lle naeth pethau fod yn llwyddiannus yn y diwedd, bod y dadleuon yn gwneud synnwyr a gweld bod hi'n hollol hanfodol cadw'r gwasanaeth yma. Da ni newydd fod yn trafod coronavirus gyda Gary, mi fyddai'n gwneud hynny eto yn y sgwrs nesaf hefyd ar y rhaglen hon, Heledd. A mae'n siŵr gen i fod cyfnod y Covid-19 yma a'r gwaith yma'r ysbyty wedi wneud hefyd wedi newid rhywfaint ar y darlun. Heb os, a dwi'n meddwl da ni wedi gweld hynny'n cael ei adlewyrchu yn rhan o'r cynlluniau eraill hefyd o ran y gwasanaeth bod nhw'n edrych ar ddarparu mwy o wasanaethau yn lleol felly fel yn Llwyn y Pia rwan. A dwi'n meddwl mae gweld dydy teithio ddim yn hawdd o fewn y cymunedau yma, mae cysylltiadau trafnidiaeth cyhoeddus yn eitha gwan hefyd, a dwi'n meddwl be maen nhw wedi weld ydy'r pwysigrwydd o'r ddarpariaeth lleol yna, a ddim cymryd yn ganiataol bod pawb efo'r gallu deithio mwyn cael mynediad hawdd at wasanaeth iechyd. Felly, i gloi Heledd wrth edrych tua'r dyfodol, fydd yr ymgyrchwyr yn lleisi dwylo neu tybed beth sydd angen i wneud rwan mwyn sicrhau fod yr uned yn dal yn nid ymhen blwyddyn, ond ymhen 5 neu 10 o ran hynny? Wel, Ian, wir. Dwi'n meddwl bod ni gyd yn ymwybodol iawn bod na etholiad cynulliad ar y gweill i fod flwyddyn nesaf, a gobeithio na nid penderfyniad i gyd-fynd ar etholiad hwnnw ydy o fel bod na ddim problemau yn lleol i'r ambell i'w wleidydd. A beth dyn ni'n gweld yn cael ei gynnig gan y bwrdd iechyd heddiw hefyd ydy bwrdd partneriaethau felly, a dwi'n gwybod bod ymgyrchwyr lleol yn gobeithio fydden nhw yn aelodau'r bwrdd hynny, felly bod hi wir yn bartneriaeth rwan rhwng y gymuned a'r bwrdd iechyd fel bod ni'n gallu taclo unrhyw broblemau sy'n codi'n y dyfodol gyda'n gilydd yn hytrach na bod rhaid i ni ymgyrchu a mynd lawr trywydd lle mae gwasanaeth bron a cau a bod rhaid gwneud y math yma ymgyrch eto.